Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. I bas wari sendah enda sibenaken me sermonta, sope lenga sibenaken sermon Minggu tanggal 3 Oktober 2021, ras lebe kita ertoto. Tuhan kami si Mada Kuasa, si nepa langit ras doni. Kam kapken Tuhan si ngasup mereken kami pemeteh kepentaren. Tuhan si ngasup mereken kami enda gegeh guna ndalanken. Tapi bas wari sendah enda Tuhan, iampeken kami segelahna memang sermon enda tuhu-tuhu bere pengajaren man kami si mehuli, si erbahanca kami enda reh bagesna pengantusen kami nandangi kataNdu. Segelahna kataNdu enda jadi gegeh, jadi gegeh i bas kami guna ndalani wari-wari kami, Tuhan. E maka reh kami arah AnakNdu Jesus Kristus kami ngadap man baNdu. Amin. Ya, bas wari sendah enda, si jadi bahan khotbahta ibuat i bas Mazmur 122 ayat 3 seh 9, tapi sibenaken mulai arah ayat 1. Pujin man Jerusalem, si Daud empuna. Meriah kal ukurku tupung aku iahken kalak, nina, "Ota kita lawes ku rumah Tuhan." Genduari enggo kami i je, tedis i pintun gerbang Jerusalem. Jerusalem e me kap sada kuta si enggo ipekena mulihi alu susunen si mehuli dingen serasi. Ku je me reh kerina suku-suku, kerina suku-suku Tuhan ngataken bujur man Tuhan. Sue ras si iperentahkenNa, i jenda nari me raja-raja Israel, ngerunggui kerina rayatna. Ertotolah gelah Jerusalem dame, mejuah-juahlah kalak si erkeleng ate man bandu, damelah i bas benteng-benteng enda, dingen litlah ketenengen i bas istana-istanandu. Erkiteken kade-kade dingen teman-temanku, ningku man Jerusalem, "Dame man bandu." Erkiteken rumah Tuhan Dibatanta, ertoto aku gelah senang kam. Ya, seh jenda pengogenta. Jadi temata i bas wari sendah enda erdame ras sangkep nggeluh. Erdame ras sangkep nggeluh. Uga kin situhuna kita sikapta nandangi erdame man sangkep nggeluhta. Jadi sope lenga si bahas mengenai temata, sinin lebe nandangi Daud. Daud enda lit sura-surana segelahna ngerebut kembali kuta Jerusalem arah tan kalak Jebusi nari. E maka, i bas masa kepemerintahenna, enggo irebutna me kuta Jerusalem ndai, kuta Jerusalem ndai. E maka ibangunna me kerina, ibangunna kuta Jerusalem enda, ibahanna tembok, ipesikapna kerina, alu mehuli kerina pesikapna, janah kerina enda serasi. Jadi, em erkiteken merah atena, sura-surana segelahna memang suku-suku Tuhan enda banci pulung i bas rumah Dibata e, banci pulung i bas kuta Jerusalem e. Em si jadi sura-surana. Kepeken sura-surana enda salah sada penggerak dalam kehidupenna. E makana kapndu sempat ibangunna, irebutna mulihi kuta Jerusalem, iusahakenna segelahna uga maka suku-suku enda, suku-suku Tuhan enda pulung i bas kuta Jerusalem. Adi pulung ia i jenda, dame ia kapna, sikeleng-kelengen ia i bas kuta Jerusalem e. Tujunna gelah guna kiniersadan. Tujunna e guna kiniersadan. Gelahna memang i bas kiniersadan enda pe Dibata minter mulia. Sebab suku-suku Tuhan ningen e, emkapken suku si jadi panuten. E maka i bas enda, uga maka bangsa Israel jadi cermin si mehuli man jelma si nterem, e maka itekanken Daud, iperintahken Daud man kerina suku-suku si lit tading i bas kuta Jerusalem e, segelahna kita sikeleng-kelengen, erdame i bas jenda, la lit perpecahen min atena. Segelahna ola merap suku si ikelengi Dibata enda. E maka i jenda teridah uga situhuna perjuangenna. Raja Daud enda berjuang, i bas perjuangenna enda tujunna hanya untuk kemuliaan nama Tuhan dan untuk manusia. Bali enda horizontal dan vertikal, ada hubungan manusia dengan Tuhan, Tuhan, manusia dengan manusia. Jadi si idah arah Daud, adi sinen arah Daud enda relasina ada relasi dengan Tuhan dan ada relasi dia dengan sesama ia. Jadi relasi yang baik itu akan menghasilkan pikiran yang baik, menghasilkan hati yang baik. Jadi karena relasinya kepada Tuhan yang kuat, jadi firman Tuhan e, kata Dibata enda, si jadi cerminen man Raja Daud, si jadi usihen man Raja Daud, si harus si ilakokenna i bas kegeluhenna. Nah, maka relasi e penting. Jadi sinin i jenda erkiteken kuta Jerusalem enda enggo ibangun, enggo ibangun, enggo pulung kerina suku-suku Tuhan ndai. Meriah kal akapna adi lit kalak ngiahken ia i bas ayat 1 dekam, "Meriah kal ukurku tupung aku iahken kalak," nina. Ota kita lawes ku rumah Tuhan. Jadi engkin selama enda ermorah ate kerina kalak suku-suku Israel enda. Jadi tedeh kal atena ku rumah pertoton e, e maka enggo isusahaken Daniel, enggo datna. Jadi i jenda me lit keterharuanna. Terharu ia ngenen kerina suku-suku enda, e maka meriah kal iakapna. Jadi i jenda me si ipesanken Raja Daud man kalak si lit i bas kuta Jerusalem enda, nina i bas ayatna 6, "Ertotolah gelah Jerusalem dame, mejuah-juahlah kalak si erkeleng ate man bandu." Ipindoken Raja Daud man kerina kalak i bas kuta Jerusalem e, segelahna notoken Jerusalem enda. Segelahna memang i bas kuta Jerusalem enda tetap ipasu-pasu arah pertotonta, arah pertoton si ibenaken kalak Jerusalem e. E maka i je ipindona segelahna memang ertoto, janah nina Raja Daud e ka pe, "Damelah i bas benteng-benteng enda, dingen litlah ketenengen i bas istana-istanandu. Erkiteken kade-kade dingen teman-temanku ningku man Jerusalem, dame man bandu." Jadi, arah Daud enda lit si harus si usihi. Pertama, i bas ayat 8 nina, "Erkiteken kade-kade dingen teman-teman." Em situhuna mehamatna kal ia, mehulina Raja Daud enda. Maka kai si ilakokenna me demi kade-kade? Kade-kadena em kap suku-sukuna, kalak si tek, si ngaloken Jahwe e Dibatana. E maka, dengan teman-temanku, artina ia mehamat me enda erkade-kade, mehuli ia erteman ras si debanna. Maka demi kade-kade ras teman-temanku nina segelahna enda ipasu-pasu kuta Jerusalem jadi ingan kedamen kerina kalak si tading. Em ia. Jadi, enda adi sinen kerina me enda kita manusia merhat lit kedamen. Bagaimanakah kita supaya adanya kedamaian di dalam kehidupan kita, di dalam sangkap geluhta, i bas kita, sangkap geluh kalak Karo kin nina. Jadi, uga makana memang enda terwujud, yang pertama adalah relasi. Relasi itu apa? Hubungan kita dengan Tuhan. E si penting. Relasita ras Dibata e seh kal pentingna. Jadi uga carata relasi ras Dibata, yang pertama, si pemena em pertoton. Uga kita banci berkomunikasi ras Dibata, adi kita pe la nggit ertoto ras Dibata. Iah, angka Dibata nge ateta. Berarti kita sama sekali tidak berkomunikasi dengan Tuhan. Jadi adi kalak ia lit relasina, lit hubungenna ras Dibata enda, pasti me si mehuli enda enggo lit tertera i bas dirina. Pasti nge pengangkanna ndandangi kata Dibata enda enggo terantusina. Maka pentingna lit hubungan relasi supaya hati kita pun dipenuhi dengan kata-kata Dibata e, alu kata-kata Dibata e. Artina si mehuli enggo lit i bas kur-ukurenta bage ka pe pusuhta. Maka relasi e situhuna penting. Jadi i bas relasi enda yang harus perlu kita hindari, emkapken gelarna ego. Maun-maun si lit kapken masalah enda, masalah enda lit dua sumberna, internal dan eksternal. Adi internal ningen enda, masalah itu berasal dari diri kita, yaitu dari perasaan kita, yaitu berasal dari pikiran kita. Bage ka pe mungkin lit arah kekurangan fisikta, ya. Tapi masalah si terjadi selalu ada dua hal ini, yaitu dari pikiran, bage ka pe perasaanta. Perasaanta lalap si jadi utama, uga min gelah kalak menjaga perasaan tete. Momot lo banci kalak si jaga perasaanta, ya kita harus menjaga perasaan kita. Kita yang harus bisa mengendalikan diri kita, bukan orang lain yang mengendalikan kita. Ya, maka si peduaken bas perukurenta. Momon siakapen kita beluh, siakapen kita beluh, mehamaten siakap dirita asangken jelma si nterem. Jadi pikiran-pikiran, pola pikir si bagenda rupana, momon lit jarak i bas kita sangkep geluh enda. Lit jarakta enggo banna. Ya, sitik-sitik menggelut kita. Ndai mungkin labo kari kita iranakenna, ya, labo ndai kita gosipkenna, ntah labo ndai merawa man banta. Tegurna pe kita, ya, menggelut ka kita. Adi tegurna me guna kiniulin, tapi kita jelma pergelut enda, sensitif kal. Jadi, tanpa kita sadari, situhuna persoalan e kita ngerbansa. Kita erbansa persoalan e, kan kita menggelut. Uga pe adi enggo beluh, ih, anak e ateta. Dungna sijaga hubungenta ras ia. Lanai lit relasi si mehuli ras ia. Maka perukurenta, ih, lanai beluh pe, nita ka. Kita menilai apa yang orang perbuat itu dari sudut pandang pikiran kita yang tidak sesuai dengan kebenaran. Jadi momon egois ka kin, siakap kita beluhen. Ih, leben kuakap dapet engko ateta ka. Jadi, setiap kai pe ibahan kalak, kai iranaken kalak i bas sangkep geluh, ntah misalna bas pasu-pasu, ntah bas kerja. Kerja enda la siakap pas anak beruta. Kepeken anak beru e situhuna adi mehuli nge carana, cuman kita la kap siakap puas erkiteken la seh ku je pemikirenta si mehuli. Kadang masalah itu muncul dari pikiran kita sendiri yang tidak mampu untuk melihat kebenaran dari setiap apa yang kita lihat, dari apa yang kita dengar, dari apa yang kita sentuh. Itu tandanya bahwa manusia itu tidak sempurna. Jadi, adi la kita sempurna e, jem artina kita harus min Dibata e si ngajari kita. Enggo tersurat i bas Pustaka Si Badia. Jadi kebenaran e harus sinin i bas Pustaka Si Badia. Kai si harus silakoken? Em ia. Jadi i bas enda, si peduaken eksternal, ndai kan internal ya, dalam diri kita sendiri, baru eksternal itu dari luar. Mungkin dari orang lain, misalnya hoax ya, perkataan-perkataan yang palsu, bage ka pe provokator, bage ka pe alam dan lain sebagainya, itu persoalan yang datangnya dari luar. Karena pemikiran kita yang tidak bisa menerima apa yang kita lihat dan dengar dari orang lain. Apabila ntah deba lit ka kalak ngilas atena si A, diherina kita, ihasutna kita, gelah ngilas ka ateta si A. Bage-bage melala persoalan geluh enda. Maka perlu i bas enda pe, enda beluh megermet min kita. Megermet nandangi kai si idah, kai si ibegi, kai si tagangi, Segelahna adi kita enggo megermet janah bait kuan-kuan kalak Karo nina, siksiki lebe maka tindes. Adi enggo siksiki e maka tindes. Ertina, kai si ndai enggo sinen kerina, kai si enggo sibegiken, siperdateken lebe, tuhu ntah lang katana e. Jadi adi enggo memang siksiki maka tindes, adi memang tuhu katana ia dalanken, adi lang ola. Tapi ola ku bas perukuren. Ula tersangkut-sangkut kinina, ola sangkut-sangkut ku bas perukuren. Jadi, em harus sikuasai bas dirita. Em harus sieteh segelahna uga maka banci kita erdame man sangkep geluh, man anak pe, man orang tua, erteman. Jadi perlu kita enda saling menciptakan kedamaian. Enggo ijelas i bas Kolose ngataken, i bas Kolose, Kolose 3 ayat 12 seh 15 ngatakenca bagenda, bagenda nina. Kam anak-anak Dibata, kam ikelengi dingen ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. E maka, pakekenlah paken ate perkuah, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut, dingen saber. Ola kam pergelut dingen sialem-alemen salah adi kitik ukurndu ibahan kalak. Kam harus sialem-alemen salah bagi Tuhan enggo ngalemi salahndu. Janah i babo si e kerina, harus kam sikeleng-kelengen, sabap keleng ate mpersadaken kerinana alu serta. Dame si ibereken Kristus i bas pusuhndu min si ngajari kam i bas erbahan keputusen-keputusenndu. Sebab guna dame kam ipilih Dibata jadi sada kula, e maka ngataken bujurlah. Jadi, i bas enda enggo memang jelas ikatakenna. I bas Kolose 3 ayat 12 seh 15 enda enggo jelas. Em dasarta i bas kita erbahan dame nandangi sangkep geluh, bage ka pe erbahan dame i bas erteman, erkade-kade ras si debanna. Sikeleng-kelengen kita, e penting. Sikeleng-kelengen kita, mehamat ras si debanna, janah meteruk ukur, ola meganjang rukur, ola ateta kita iutamaken. Kita ka min harus jadi patoken. Kita ka nukun harus lebe lit keputusen arah kita ras si debanna. Maka, adi biak-biak si la mehuli e perlu nge sitadingken, segelahna biak-biak si la mehuli enda la ncampuri i bas kita ndalanken kata Dibata. La ncampuri si erbansa ceda kiniersadan, si erbansa erdame enda bene. Kenapa maka perdamaian itu tidak bisa, artina bagenda, uga maka kedamaian enda seh kal mesera? Ya, justru kedamaian adi nggeluh i doni enda denga, mesera denga dalan, mesera memang erban dame, tapi setuhuna i bas kedamaian e lit usaha. Harus lit usahata mempertahankan daripada mengambil itu lebih susah. Lebih susah mempertahankan daripada mengambil, ya, meraih sesuatu. Ya, maka, i bas sangkep geluh enda, mari sipertahankenlah ermeriah ukur kita, sikeleng-kelengen kita. Ya, maka i bas enda memang kai si enggo iajarken man banta, si jadi usihen arah Raja Daud, emkapken ndalanken kata Dibata, ibahanna me sada, ibahanna me ingan, ipebarui maksudna, ibangunna kuta Jerusalem, gelahna jadi ingan kerina suku-suku tading i je alu dame. E maka i bas wari sendah enda kita pe iajarken, segelahna memang kita nggeluh, janah harus me enda penggerak dari diri sendiri. Ola situntut kalak, ola harus kalak si tuntut, tapi situntutlah dirinta uga maka kita enda erbahan si mehuli. E makana, i bas kita kalak Karo sangkep nggeluh enda nina e situhuna maknana besar kal situhuna. Maknana besar kal situhuna uga kita harusna mehamat man kalimbubu, mehamat man anak beru ras si debanna. Erkiteken kita enda sada pendahin nge enda kari kerina. Adi erjabu, uga pe anak beru ka nge enda si erdahin, i bas kerja dekam anak beru ka nge enda si erdahin. Bage ka pe sebalikna ras si debanna, artina ada relasi yang baik di antara kita. Uga segelahna relasi si mehuli enda tetap bertahan. Elah si pertahanken, ola si perenggang. Adi renggang dingen e enggo kap mesera bas kita kalak Karo. Jadi, i bas kerja e pe kari lit lalap tempa kekurangen. E maka, ola ka min kita enda jadi perusak. Maka secara pribadi ikataken harus lit pembaruan dalam diri kita lebe. E maka i jenda, i bas sangkep nggeluh enda, si harus si ilakoken bas geluhta, e me kai si ngena ate Dibata, e maka kita pe ngasup ndalanken si mehuli man sangkep nggeluh. I jenda me harus si jadi responta nandangi kata Dibata e, kai si enggo ibagiken. Em kai responta? Jadi perlu nge enda siukurken secara pribadi-pribadi, kai si jadi responndu nandangi kai si enggo ibagikenndu. Jadi mungkin enda banci responndu, ya. Respon enda artina suatu tindakan nyata yang bisa kita lakukan. Itu dapat dilihat, dirasakan. Maka responta, ya, adi lit kin ndai salahta man kalimbubu, ola kerasken ukurta, reh dahi, erdame kita, memaafken kita. Ya, kataken persentabin adi memang salah kita, segelahna ola lit kesenjangen lalap bas dirita, gelahna ola lit lalap jarak i bas kita. Mengalah demi kebaikan, me labo kap masalah. Ola siakap enda kita lalap beluhen. Mungkin banci ka kari siban emkaken perbahanen si mehuli. Em responta. Responta man Dibata enda harus min teridah perbahanen-perbahanen enda. Harus min enda sidalanken i bas dirinta. Maka ukurta enda pe perlu nge enda iperubahi adi kita pergelut. Perukuren enda ya, sentabi. Perukurenta enda perlu nge. Pusuhta enda pe harus ka ipebarui. Perukurenta enda pe harus ka min beluh kita mengendalikensa. I bas enda kerina, Dibata me enda si erdahin, Dibata si masu-masu, Dibata me enda si mereken gegeh kengasupen man kalak si erkiniteken. Amin. Mari ras kita ertoto. O Bapa kami si bas Kinirajan Surga, bujur ning kami Tuhan bas wari sendah enda, banci erdalan alu mehuli nandangi sermon khotbah tanggal 3 Oktober 2021. Ajar-ajarindu kami anakndu enda Bapa, melala denga me enda lenga terantusi. I bas la lit kengasupen kami, i jenda me Kesah Si Badia tetap erdahin i bas geluh kami. Bujur Tuhan, terpuji gelarNdu si badia, termulia Kam Tuhan, man baNdu saja puji-pujin si isembah kami Kam Tuhan. Reh me enda kami, arah AnakNdu Jesus Kristus, kami ngadap man baNdu.